Үтүкүнүн күндү тетим сакаражытын истиң хирагастаччылары, көрөтчүлөрү бу кабыргыдыгар эгарды бүгүн недели күнү номно бетинсе, бүгүн чепдик бери үлетин сагалыр. Эгинин бирге бола келлибит мени тачын Жира Сафронова, онна режиссердар Николай Слепсов айдын Михаил Эверстов. Күндү көрөтчүлөр бүт күндү стаччылар бүт бу час устатын токары бегинин бирге болуң ден ыңрабын. Ол курдук отуп бүгүн улус албага кепсетиек бит эхек сүбе ама болуп путтен эреннеребин эскөтөттөн хим беретерим курдук этебин ол курдук билигин жагатеттен таксан барары жерей поллакытна НВК сакадиян сыгырыны качайдан түлүпөңөтүгөр эбетер тетимден сыгырыны качайдан онна тетимнөңү истин НВК саканөңү көрө-көрө тугу багыргыны катын сөп канна багарсыл жакытын сөп интернет кабарары болоннады. Бүгүн колон тутар сүрбөтөр дүз күнү андай дуга селлиги утары оксуу күн болар отон ый устатын токары бу терехин барар онотон бу бүгүнкү күнгө бийяка үле бон фтизиатрия үлехиттере ылжытты кепси ипси келлилерсе бото бу селлик ыры бээте ураты кухаган кутталла ыры болор оно бу ыры тухунан билгенже бу бу часка бийги из жиңин кайда карыстаны көһөбүн кайда эмтени көһөбүн барытын билекпит ол курдук бийяка ылжытты келлилер селлиги эмтир ого салатын себедиссее Дора Анатольевна Николаева, фтизиатр Брас Раиса Ильинична Егорова, онна медицинская сестре Берешнева Айна Руслановна. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Бүгүнкү күнгө сөбүлөгөн бу кепси ипси келбекетигер эхияка барган мактал болуктун бүгүн биги истеечилер бит биги көрөөчүлөр бит бу бериноттон кетен манан олороллор сеп онотту бу кас бетин саксын чепдик беринисин бир кетеелер бээлергер сүбе ама ылары элбага иңеринери Тон бу андай дуга селлиги утары оксуу күнү болон бүгүнкү күнгө эхиги ылжыттыы келлигит бу ырыттан кайда карыстаны көһөбүн сүбама бириаккыт истиякпыт онотон кайда эмтени бара турарын туунан билиякпыт сеп чотобастан Улахан Жонтон сагалыкка Улахан Жонтон бир туспа туспа отделение боллаккыт эти бастатан турарын отделение туунан истербите бите болдор үтүү күнүнөн Биги селлиги эмти серетер диспансертан келибит. Селлик тен сыстыганна кыры. Дробой кихи селлигинен ылжыбыт кихиттен сыстыр. Селлик микроба тас жайыган ахат олурдак. Ол курдук тымныттан чагайбат. Оргулбутун кенне 10 минута болан баран бирделер. Онна атын убагастарга шолоч кислота, спирт курдуктарга кагылбат. Арай хлорны испеске без бирген акылары миңа тутатына сок болор элер. Биги диспансер битигер селлик селлиги МТБ-т онна саретебит. Ол гынан баран бияка ким даганы бейте селлигинен ырыйдын быгылак тен көрдөрүнө келбет. Тоодитакка ылжыбыт кихи олорор сиригер поликлиникатыгар көрдөрүнөр бастан анбастан. Онтон онно бираска көрдөрөн баран флюорография барар. Флюорографияга тоогара тыңатыгар улар ыйлак боллагана обследование ахар. Онна бияка бирас ыттагана келен көрдөрөр салгы. Сам элбек тыңа селлиге болар көстөр. Огунан баран селлик тыңа нере ырыппат. Селлик органы баратын ырытар карагыт, оңогу, терини, сүрөгү, бүйрү, бары барытын. Арай бу селлик батта онна вот тыңарак селлиге суук. Онна барытыгар бар дегенде. Онна барытыгар бар. Сорогор самый кутталлага деген генерализованный селлик бар болгон сеп колобура кастаганы орган бирде сутуллар селлигинен. Селлигинен сутуллаган канынан барар. Эбетер лимфа систематын устун.
барар тарганар угунун баран жок тустак кулбар селлиг селлигинен кулбар селликте акыны кытта кепсеппи селликте акыны кытта алтыспыт ки эбе селлигинен алжар ден болбатах селлигинен алжахна кулбар аан дойдуга үскүмөттөн бирин элене бу инфекцияны селлик инфекциятын каханыра көрсүбүт болар ол огунан баран тогора барып ки барта алжыбат негинен ikkihe kolbara imbiyetin immunitetetten tutuluktaq qaydaq ahı sihi jırıttan jüddük ahı ahıqtaq çoğuna kihe sellikere bol bataq atın infekciya baratıga tolurdaq bolar sellik biyeqe poliklinikattan kelbeti arahaqtarı emiye toluru çinçiyen körebüt Амбастан тон биге основной анализ биттен селенаалиге болар би ырхык селигер микроб селдик микробин көрдүү бит кастаган анимандан рас анималарынан көрдүү бит онна компьютерне томографка түхөрө бит тыңа селдиге боллагына атанда органдары компьютерне томографка түхөрө көрө бит онна врачебный кымгыягам Çolkay diagnoz turora bit. Ol çolkay diagnoz turordak bitna. Turoran baram mit bikihine behet balıhığa kildere yaktak bit. Balıhığa kildere nem tiyaktak bit. Toğa diyetek bu suyben ahagas tüberkülüste sallikta ağır aktarı. Çoğunu izolatsiya diyen bolar. Nuçalıta. İzoliruy doktak bit. Onna ton emtehin Бие кылбыр федеральный клинический рекомендациянын эмти бит. Онно эмтеген икки түйүмөктөн турар. Бастыкы түйүмөгөн эбеет балыгага хатан эмтен яктактар. Кылбыр икки үй сый. Онтон төрдүс түйөт алтай тагыттан эмтен яктан сүп. Аны туран селлик боллагына икки көрүңнө кылбыр МК антибиотика антибиотика ылынар көрүңө дейін. Отчоғыны бігі онны кығыр хақтары 12 янан үтверді біт. Онтон МК, әмі антибиотика ылынмат көрүң боллағына 2 сылы бұ әмті біт, 200 сылы бұ әмті біт. Өр болар. Онны кығыр хақтары қылыр ағыс, бастықы түйім ақтары ағыс ай болар, 2 түйім ақтары ағыс 10 әмті біт. Олиген боллагына бу селлигинен алжыбыт кии же кергенигер бетигер дагыны улахан тулурнада он онну кемтенилерлери кылбыр атын тыңа ырылардан тандан көрдөккө селлиг тыңа селлиге онну кемтенер Uğunluk yön tühe ır, kasıl, kasara hılda? Uğunluk otun epitim kurduk bir selam tener, toğuk mikrop, toğa antibiyotika ılınar körüne, ondan antibiyotika horak, antibiyotika ılınmat körüne iki selam tener, sülbe tüyot ayı bıha. Olgun amran otan sellik emtener ırı. Sellik emtener ırı. Tühünle nerede bulabıt tağını, hoçanın bir törgünlük Сәлігім дейбіт, үтір дейбіт. Қолыр әді флюограммаға қаянда сылақсын түйіқтәк бітенді? Флюографияға 15 сағаттан үйен әйеліне бәет сылайы түйіқтәк. Сылақсын түйір? Сылақсын сылға бидді түйіқтәк. Оны қолыр ол бұл сәліктәктен әйеқа мандық білеттің атығар тұтатына көстерді бәле бар боларды әбітір қайда бар? Тұттың атығар бастақ болағына көстер. Бас көрдік те. Да, бас көрдік көстер. Флюорографияға түйі өпсайынан самай тоқ табығастақ онына дөбен нема болар флюорография. Флюорографияға туыры көйінде ғана қолыбыра салғы компьютерне томограф көтігер, бұл қолыбыра ұрғақ ұнтон диагноға чол қайданар. Өкендіктен әмтенер. Онда қолыбыра маңық түгендер бар болатшығыр, ол флюорографияға түйелерсе, бұны ол білі бас көрдік туғары білі тақсары көстер дейденде. Атын туғары маңық алғасқы маңық көрі үйген бар болар дұнық.
بلي فلوغرافيا غول صيها كورن كبيرين انسى اللي كتابك كين دين اهو برا ورود هالجهل جبت كهيم يا تشرب ولان قالر ولان يتشرك استيون سيب خل برا ايو غستو طاهن كن جتن امي في بروس تين قالن سيب ابهات سلك سلك بولبكة بولبكة تنا اتن غرالار امي البق بولبكة اها انا هيجين بير كورن بيلر بولاقاتي انا براتن دا براتن كورن هراران Именно сәлілік ғырытын диагностты бұд. Аха, өттен сүрбі саланыра түттен оны бұ білеңе кәмге әйті филиографияға түйірер аппараттар бұд түйі сайынылар, түйі табыстылар ән өйтіргенен. Аха, білеген өттен барыда цифровой дейін. Урут болағына білі пеленочнай болатшылар, пеленканнан тағарар. Білеген барыда цифровой, барыда компьютерге қолбанан сразу көстір. Білеген болына бейіқі Архимедтен программа бар, республиканскай. Оны бейі қолбар қанның барар районы түспет кейіне, қанның барар корат поликлиника тұр түспет кейіне барытын көр олығы бұд. Жөй бәдің барды көстір. Урут болырын түспет әйлер ағыл түспет әйлер барды архива бар. Оны диагноз тұрырғы ұлыс табығыстақ. Аха, жібет, жібет. Жүнттін бейіқі бұ сәлігім тіруға халадын хебедісе келен олырыр. Дора Николаевна, бұ сақа хергер маңдық ұрынан ұлжыр ұғылыр бағылар дұа? Жүнттін бары ие болыр бұт бұғытынан бейі бағасына бұт ұғылыр бұт ұлжыбаттырын тұғығар болыға де. Но қомайық Сәддік ұрыты әмие ұстық болар. Білген дағыны бар, тоға дейін жон ұрыты ача баққа тұрар. Ол күнан баран, әлік ұрыты үрде баққа тұрар дек қанады. Қас астартың жылдары үйтші оны олар? Бігі балыға бұдығар ғаңа түрәбіт олар керектірін сөп, ғаңа түрәбіт үйт. Тән хәтті састырғар дері ғыталылар, бия деліне бұтығар, онтын икі сала бұтығар, ұжы осколы ғылыр ғыталылар. Оны қайдақтағаны ханға түрі әбітті оғы ғыджығын сөп, онығыста астағы ғыджығы ғыджығын сөп, хәлік оғыны сағыттан қомы еңіген талбат. Бәрі өтші оның бұ қантан сыстары бұға? Оттын Бары білер біт күрдің оғылыр, үксін ұлған жонтың сұтуллалар. Ол еген ішімін коллегаларым әппеттерігір күттіған тұраммын, әтекпен бағарабын ғылайы флюрографияны бігіге ұлған жонтың бұл күтші барық бұтыннады. Тоға ден әлік бастатан тұран тұғаны болар, үксітін. Ол еген құлыбыр бігіге оғылыр бұт ғытшыбаттарын тұғығар. Ұлыған жонлар флюрографияны ғылай түйелдері біте болылар. Ұмыны баққа. Аха, ұмыны баққа. Оның әліге күра, ғағаланын әрер әліге бұллақ бұтына, бейге әмке томко ол оннық сәлік әме түргеннік бәрінер, үшедік әмтенілер. Олығын бейге бұ түгеннен туғанан туық бар ұлыған жонлар барытың флюрографияға түйер кетігер сылан қысын ұмыны баққа түйер кетігер ұңырық бұтын бақырып. Білген паспорғыт қатығыр ұттан ол флюрографиялары қатара болу де, оны чығылатын көрің, оныдан түспеті қатыра бұт ағаяқ қонық ұйас бұт әп болағына, тұн сұрыйтаралар дұбар ал, қандақ поликлиникаларғар тиелдер де? Поликлиникаға тиелдер поликлиникаға тұр тегіңіз, босқа түйеғет. 15 астырттың ағылан. Аха, 15 астырттың ағылан. Оттың оғылыр үші ағынтан қайдақ біліға дей? Оттың ғамай судырғы неманнан бары білер нема бұд, манту пробата бұд дем болар. Аха, еші манту проба бұд ұжыны мұны хүсіл болыла тұттылу бұда. Оны бұдан үшігей табығастақ проба дек бірін бағыра бұд. Онтон әбейден 2-9 сылттан бейге дойды бұтығар диаскин тесттен проба кер біте. Хағалы әттек қабығы дек қағып бұ. Олы пробалар құлбырман туы түрі оғыт. Бір сағыттан әтті асырғар дері олырғы оңғылылар, онтың диаскин тұстен әме сыл ақсын бұл күтші, ағыс астырыттан оң ағыстырғар дері оңғылылар. Отоны олтағынан оғылыру 15 астырыттан оң ағыс астырғар дері әме флюрографияға бұл күтші түйіқті әқтір сыл ақсын. Шеп.
чахалгы сөкөпсөтиях бит онтон бие хаманны систерэлэх бит айна айна жотоп эн каханг тонлели хэжаганы мен иккетен жаван дятсылтан лели бин эра бите аха бу ырыг 60 бут жонугар маннык тох үлэги тагыды Очок каллах бутна распатрет на зорга бехет сухал биллери ытабыт алкен бу ырыга катары сихили кепсети ытабыт на ырыга бу селликэри эмтенилэр ырыден билек туста алтугар бейетине ме белем нехта он үтөрөрүн тугар бехаллыкта вот бу ырыга улан баран биге диетин отун хайда усулу буягаларын эбеет баран көрөхтөх бит. Бу ырыг ахыр ихите мала сала таңга барда туспа болохта. Туспа тутуллохта. Жага күнайы уборка болохта эбеет. Жене халгылатылыкта. Салгылатыктар. Бу жага суу ярга хлорунан эбеге туттарга биге сүбөлийбит. Аны хлор канык хлордар хлор ди доместе сегенден деп таратынды. Хлор, например, биге пациенттер бут үксүн доместе сатылганлар. Доместе билген любой маңга таланар. Бул окка хеп. Ата медицинский этинен канды кебет мандык улук үшүгейдик бардан ахырдар бардын сир мандык үшүй хлор барды. Үшүгей хлор таблетканан атыланар. Таблетированный хлор да. Аны ууга сурайын баран. Ууга сурайын баран, ага. Суу жок кахеп. Ага, бу пациенти берди бит. Ошок калан баран, например, үлөдир боллагына үлөтер таксабыт. Үлөтер таксан кини коллегаларын эми контрол кылабыт. Аны эбет флюорография барык тактар, бихе каленнер эми дискентес алалар. Дескантиясы мекордырыр, инфекцированность барды соқты ден. Оны бо бірге үлелі, бірге олар бұд жеті аға жонлары немен ғырабыд, ұчок қалабыд. Оны контрол бұд ғылғы иккете кәленеме дескантиясы ғылалар, ғылғы иккете бәхәд. Оны макроты бұл сил тұттаралар. Оны снимак түхелдер флюорография. Оғылар дағы бит боллағына, оғыларын әме бұ дескай сәлік диспансері кірбері бит әбәхәд, әме тұтатына берек тәқ бит. Кіндер апседі бөне ұтық тәқтір оғылар көр. Оғына бұ дезинфекция ден түміктүр үлі. Тан түміктүр ден болмадық, бұ дезинфекция ден... Олар бұ жетігер, падиегар, жетігер. Дезинфекция ұтал бұд. Оны бігеға анал дезинфекция отделенияда бар. Кіндер басқа бараннар желерігер бәйлер анал аппараттарынан бараннар дезинфекция ұрылыр. Бұ дезинфекцияны пациенттер хорогор күттен атшылар білі туғара мебелділер біде неген білі бортығын ықтары ен. Оның болбатақ білеген үй асайдан тұрар болады. Оны дезинфекциялыр туғып аппарапыт көп күрі микрочастичкалар маңық. Тоқ бар микробтары, бактериялары барыларын өлір-өлір. Өлір-өлір. Ол хин, әте, сөбел яқпын бағара бұнынник. Қастан, құттанымын денме белгейін тоқты борту тәуіғ. Өтчіғана ол ұрғақтарға тиер болақ қатчық? ұрғақтарға тиер. ұрғақтары баран подиестарын, әтестерін, жейлерін босқы? Дезинфекция. Ата оннук услуга бары неге хим бир багат ол биле ылжыбыт кихигитер этер болла катча туханын ген. Ылжыбыт кихигитин катта бу сихилий капсетин оннук бахарам беребит. Жаны бары. Онта ти бирге ле ер жана жигип беттеже. Аха, аны ол ча холор бу остол нөңө ким ити ырынан ыжып болган мехе касыр колуңдан берилер деп бетер кайдак берилен калын сүбү. Дәрем, рейсенесіне. Әді, енді кеппетім құрдық, әді, алтыған баран әбәхәт ғал жәрден болбатақ. Тоғы дейтаққа, кейі тұс-тұс бәбәйті организма иммунитеті тұстығынан болар. Иммунитеті үшігі кейі қаппат. Просто инфицированный болан баран сыджар. Антон, бөлттік, үшіндік ағабат, қоған слоги ғолырар, ең жонлар. Аға түлгенне қабалдар. Сөйіп кәпсетебеден салғы ұтық бұд. Күнді көрәтшер бұд, күнді істәтшер бұд, білген әркіламаға тоқты бұл. Ол кәнді қаяндағыны көр, сөйіп бұд бігінін бұд жас ұстатын тоқары бірге болын денің ұрауын.
Анды дугаселлиги утары оқсуху күне, күнді істәчер бит, күнді көрәчер бит, бігігіннен бірге болуын. Лүкірді бігі кәпсеті епсеті олары бұд, селліктен қайдақ қарыстана бұд, селліге қайдақ әмтені бит, бұл үрі қайдағын тұхынан олық із жігін біле бітсеп. Әйгі бәғат ұйдыларда ғайп олла қатына, 32-11-16, Рейса Ленична, блин, капсен спитенде, холобра бо беги бирге алтыгар кихибит, тонсед лигинен илджибде палана, беги били тон мандык сюз бырган сыз спакын денеттен баттаже, ага, салгеты тоғынан. Ага, сел лигинен илджир кихине капталтыстын даны илджаган ден болбатақ, тоға детек, кей варта эпитим курдук иммунитета атынатын кей организма тустуунан кемере ылынар кемере ылынмат лихин боллугуна опсыйнан силлигинен ылжалдар иммунитеттер мелтөкчөннөр үчүйдик толору аха үчүйдик хабатчөннөр аха унам кохаганчалыктакчөннөр Кохаганчалыктаах унна бе карынчыска ярылаах чоннор тоди такым тетремел ток болан. Кубур барын каялны асмалаах, карынчыска барын киттаах, сахарны дебиттаах, тенник онка ярылаах чоннор или вич инфекциялаах чоннор. Инник чоннор кулбур селлигинен алжан халык тарынсы. Аха, түргенне кабаллар. Түргенне кабаллар. Септилипен келле көрсөбүт. Алло, дарабылырым. Ага, дара бандаман. Керене, кетер, күйтес, кептик беребит, эпилге такыбытна. Бу эпилге такыбыттары Федораны кеңедити. Раиса Айна. Раиса Ильичнаны. Айнаны агадалибе. Долгоюман. Ола надалах кетшетине, кетшилорова, билингевяга. Я резко кемга. И те интерес киригаттина. Улашат тахтык. Во оло кутарлах юридет. И те не адмиалуз балы хыдян билен турабын. Саллатар окурагы быдя-быдя комиссар этилер. Жанна кабылман. И те иммунитет кене улашат кеятеллер, ванныгылар. Ол иммунитет пытышуэй болан. Бо урота жомнора солдаттары бары бұзамыппыз. Ол өйдіңі кейбет, иммунитеті жүрек болан, госпиталға ғая қонатта таққыбыта. Жомна ақпыттыра, бұхейу көрдіп, сәдлі көрі қоғағыны. Бар онтан әлбәк солдат, әдер жомнор табақшы болма таққып болу. Я вопростарда кейребін, үз вопрос. Сәдлік көріні, ететіңіні, Билеген уларытар болулар дөге. Икіз бапыруғым. Тыңғата аңара бар бұл кеге үйетін мағыр дөге. Аны үшігін. Ите тыңғаға ұй өз көрде. Үгістерді сол көрттарға бар. Онда ите тарақтарыстарға ем бар. Ұй өз кәхіне. Ите әлдікке құбылуер дө. Мақтал. Сәпек, сәкіз түліпен бәрі біт көрсі біт. Алло. Өте өкіліне. Оны пақа алыма әп. Ой, бантырын таяп. Дараба. Аналықтың езі мүлі, бастығыпнан. Сәлік, түнәңгәді бар бұл бұта құрдық. Әттігі бұғылақ, атын органығы барын қайда білелдер әйтіне. Аққолыра бөлгі, құрттақы, дараның органығын тұсуына жеріне бірекелілдер. Бұлыр үт сөтінен, оны сал сөтінен әмтейілдер бұл сәлдіге. Ол аты бұл үппі сөті онына салбы сөті қандығы туақтар кәсе критерий көлі оған кене ені балаған ені кәпшейілдері. Яран. Сөп мақтал. Чабу түхімәк ұстадың тұқары кәпшейдері жеттем ұп бар болы жеу күрдікті. Бұл туақ жерін әттежі сәлік тыңаны, тыңаны улардар болулар дөйен айталар. Әліктәйбі тыңаны.
Олар талдар дейді. Сілікте біттің әне трансплантация. Оның тен пока жоқ. Тыңаны олар тағын. Тыңаны ғыридағына қолабыра олық барыта бүтін қалбыт болағына тыңаны ұлан бірақ ұқтарын сөп. Ой. Пульмоник темеден. Қолабыра тыңа дейін, бұл үкі тыңа дейін. Парынай орган. Олейін болына қолабыра берін алан бірақ тықыны берінен тыңан жоннар өлері маңықтарын сөйп. Алыр олыр дейін. Тыңан алыр олыр. Онан бұқа трансплантация дейін. Оқ. Жонады өтшіңіні аңара қалбыт, аңар тыңала қалбыт кейі олыр ұр. Олыр ұр. Сөйп онтан бұ тыңаға ұу өске айтаған әлікі қобылуынды дейбіттерді. Оттан ішіғаты эмфизиема дейін ғырыны әділдер. Оны тыңаға сәліктен қыстығанна ғыры. Эчемика бактерия туберкулеза дейінен кене сәлігінен сұтылы бұп болағана. Тоқ бар ғыры барытта көбілі оған сөп сәлікке. Атында ғыры, өттінді әппеке көрді құрды. Иммунитет қайбап болағына кейі әлігінен ғыршыған сөп. Сөп. Өтті атын органдар кеме әлік бар денеттігі түдер, жаны қайдақ білағаттер бөргі-бөргі. Атын органдарға бөшінеті тыңа сәлдеген флюорографияннан болар болақ бұтына атын органдарға ұрығық бейді ұржы тұқтан келер. Қобыра бүйірі мөджар, тұғыры ұңығы мөджар ден бейді әтінен келер бір асқа. Құшығына бір-бір келіндіңіне ұңығы сәлдегер. Бір-бір келіндіңіне әме компьютерні томографан ұғылдар. Бұрытын толыру. Бір-бір ке бірір. Балығаға кірпіт оғылыру, ұлақынды жүнліру барығыларын толыру үшін жиен көребіт. Тоғы дейтаққа әйте әппіпіт күрдік, сәлілік ұры тыңағары болтақ, тұқ бар органыңа бартығар бар бол оғын сөп, олеген бігі оғылыры да үйген барыларын отой толыру тұқ бар абследованияны бартығын оңыры бұд, тұғыден оғылыр көме бар болар. Оңы ұқтағыны әліге, үйген раз атын органдар бұтшаққа әліге әлбәқ болар. Оны қайдақ білдер екенлерге маңдық ұлжы-ұлжы-ұлжы болуын, білген қолыра әйттаққа әлбәқ кейі ұлжы-ұлжы атан болы ғауар баққа ғажыр бұтты. Ұлжырде. Оны наға күске ғылжыр боларды бітір қайдақ? Ауық қолы бұры үксін поликлиникаға әмтен әлілер, ол әмтен эфеға ғоқ болыр. Әмтенер-әмтенер жүрей болбат, аспат. Олығын болына бұ атан бір астарға ұйталар. Оны бұ бияқа диспансарға ұйталар. Чоғына жөйдік, чүнче ем баран сәлік ғыры диагна тұрғыр. Интересен әйбітті. Мен атын олық бұ бүгін әңі жері қайдары тыңағары бар дияғын ретім деме. Атын органдарға ондық бар дейін білбет дедім. Оны түн білі қолары индекс өз бұрғын әмтенір енденіме бөденетті қалуқ жөпчі білбет дедім сөп. Олғынан бұрын ұттым беге бір астар бұ дәтелілерінен бұ сәлік ұры әмтенір оның өскөте бәғатегер қадары көханы қананар ең болақатына күрдіктағаны бұ сәліге көрбітеу болақтарына күвістіпаққа түргеннік әмтенек қанады болаға де. Охаппаққа күңәппәкке бастан ұттан қыратыттан сағалан әмтенекқа түргеннік ағы. Сөйпон ұтын ол дезинфекциялыр интерілті бары бітті, қолы бұр аделене бары бітті, оның дені ұты бұ тағанағы ғылырғыдыттан күбісті баққағыт, маңдық атындық әттаққа ғылырғытын қырыстағыт дияққа. Аға, мен сәлікті әқпен, орын бұ дезинфекция болар ден әттаққа ұтын кестәме қанады әп, қайда қара бігеққа ұндық бұттажы кемәрі туғары ғыриттағана кестәйін бұғыты болар жан ұндық болуғыта. Күбістағы. Өтің хен бір үксін күбістағын болар болаға жи. Оны күбістымы қанады, самай сүріне дейін бұ әмтенер үрі болар. Сөйпонтан бұ үт сұғыда, сағыл сұғыда дебіттерде. Әті қандық тоққа керері дебіттер. Ондық әмтенерлер дұ Вот с этого соглашаться один бегает, то ну эти не как потом когда федеральные клинические рекомендации на нем тебит, эми на нем тебит, вот с этого, если это не генеральный бельре,
иһеллер. Нороттан келбит нималарынан көрөннөр иһеллер болот. Иһеллер курттуктара өстөрө тулуйр боллагына. Ай аны нуктах битти. Сы боллага ди. Алин. Муну бәйләр иһеллер. Та биһиге эминен эмти бит. Шеп. Онтон туох бере бу дора. Тохтен тәрегем бу манту индиян бар биттеже. Аха, колора бу мантуттан ураты атын немалар баалларды. Аха. Онтон манту оны дескинтес, эче уру туркуттан баалар, онна нучылы тәкка достаточно информативный немалар болалар. Аха. Оны олтаганан өссе киннәр тири тестары. Тиригән холлалар, оны олтаганан билеген қан анализтары бар болан әрелілер. Қолы бұр квантифероновый тестден, тіспот, тебеден тест. Ол тесттар ғынылақ бағы бұруды ғын елақтыр. Кеннер қаны көрілілер, қолы бұр тұмыр қаным тұттыралар. Жоннор, оғылыр. Оны болағына олеген часынай клиникаларға білеген оңыралар. Бияқа, бейтерілтебедегер ғатыры керектеқ. Онда чи частный клиникаларга мен билербинен гематист коңроллор, инвитро коңроллор, хыната алтта аңартан 9-чага дейри быгылак хыната. Шеп. Онда түргенлик билдер онна. Түргенлик билдер хүрбөт жаанын билдер. Түргенлик билдер эме чөгөй боллага деп атта. Аха, жеретон бу медицинский сестре бит. Аха, айна. Эн ото бу үлаган хөбүлүгүн. Тәбилебене. Аделения қатар төл бақыты, бәғат мандык ату сестрелерген. Ағылсы участок бар білеген, екі резерва участок тем бар. Ол участоктарден қайда олады? Бір участокка бір біраз, онна бір хестері бар болары бәхәд. Бір участокка бір біраз, аха. Онна тон еккен бәйбәлер әйкімінің үләлілер. Ола тақымынык, бұ участоктар қанан-қанан балылар, ебдер қайда? Участоктар территорияннан арақсар. Бұджакускай кәді? Бұджакускай территорияннан арақсар. Например, мен участок бар бұ залық керер, он пригород керер. Пригород найдар көрөбет. Первый поликлиника керер меха, поликлиникалардан. Оны бұ первый поликлиникалар көтір әме үксәуілі бет. Тоға етер... Тоқ болар. Бұл топ контактқа дияға біле нетерспортабелінай ұрығық бар болар қампа деген. Жауына поликлиникаларға білдері біт, кеннер кәләннер кенеттен қан, сел, анализін алалар бәйелері. Кенеттен. Ол сәліктен сылтан қампа болар деп етер атын ұрылақ болар? Атын инвалидтар ен. Олар біле қыржық иммунитеттері мөлттен түргенді қысталар болаға дейді? Бе қайын көйен кәлбәт болақтарына әнек поликлиника білдер әвет. Өтчағының жоқ ұскайғы өпсай ағыс бар дейдінді? Ағыс ұчастық бар, үкке резерва бар. Өттім, қол бұры қоту ұлыстар дейдіққа. Қайда қанына көрдірін ағалылары? Бе болына қораттағы сәлігі. Әмтер диспансер болады. Оны тағанан республиканскай. Селдегі сәлетер әмтер диспансер ден бар. Ол диспансерға бары, ол диспансер районлары барытын, Самаяр барытын. Куратырдан. Әмелдік ұшасықтарынан арақсанлар де. Орайонларынан арақсан. Орайонлары арақсанлар. Оныдан ончалы орайонлары алалар. Үш бір астақтыр. Олыны барытын орайонлары. Қаланлар куратор бұғытынан көрілілер. Отын, ұлыстарына әнсіл жатшы бұд, түйге бәді білің куратор егер үшілілі бұд? Бұғы куратор егер үшілілі бұд. Республиканскай балығы барастары ұлыстарына жылылар командировкаға. Отын, рейсерін ішінен бен қасыл болу үлілі бұдын бойгаға? Үлілі бұдым жүббел бұл. Бұл фтизиатрияға? Фтизиатрияға. Қыраттан сағала бұтынды, тұтатын ұлық біраз тен біле үйде ғылан кәлбетінді қайтақым? Ол, мен бастан сестер етім. Антон бұл келін өренімін біраз болымын сүрбіғыл болы фтизиатрияға. Именно фтизиатрияға. Тоқ бен ұрқаттан бұл үйдеға келемден қайыр етінді әбітір қадыры жылға қан ондық терден көмісті. Бен бағылаға деп. Бен бағылынан келемден өлілі әбітім. Онтын айын әнеме білейін әдерге болар болған жи. Ендегетін әтчоғын әме мандық фтизиатр біраз боларға өрінаған ең дұхим бір ұттын медицина үліхеттері әлбақты өрі қағалдар бұтты курс ағалдар жи. Тоқтақпын.
Билген бу сааскы кемге үктенер бит чугата, билген осколаны олар бүтер яхтыраджи. Аха, бу фтизиатр үлете кайдагай рейсилинчта. Фтизиатр үлете аттан интерегене, биеке бүкенники сылдарга биеге бу Жукускайдагы университет бит студенттары келеллер, фтизиатрия салатыгыр, эдер оголор, эдер барастыр. Он такой бит эдер бирасты келелдерек үчүге. Чебриген рекламага мен токтобул бит хек төймөк бакаллап салгы кепсет як бит күндү көрөчөр бит күндү стечер бит бегиннин бирге болуң бу селлик селлиги утары оксуу күнү бүгүн колун тутар сүрбөтөр дүс күнү. Ыйтыларда кайпалла катына 32116 32006 нөмөрдөргө реңит ыйтарың. Онуттан бегиннин бирге болуң. Эпирге тетим чаха чепдик бери күндүстө чербит бүтөхөк төмөккө үктеннибит же бу часка хигеттан эме итлах булакатна ыйтак сорун сеп билген утун бу дора тюлпен бар да аха тюлпен бар үй көрсөбүт алло дора болорун алло дора ба ыйтем бүтө алла балак бутта алло Алло. Алло, болорум. Ага. Мен бу Горнадан Кристофорова деген тийиптик. Ага, жарам. Урту улуу сайы дуп диспансер, отон шелдик тахтар балыгалар деген бар болор эте. Мхм. Аны бекен мен хабарла талан калдылар дейти. Итинник үрдячылар агаятылар ду хайдак туу сенен республика дүнен агаяннар итинник балыгалар саптылар деген итаргына бун баһи болор. Мхм. Тон эги бир баллакатчы ну, эги үлхеттер баллакатчы, ул тойотор кототор бадак баллакатчы. Аха, түмен индиктен коруйдан кебебин сеп. Чере Дора Анатольевна, тохтен бу селлигинен ылжыбы тогону кайдак быгылактык эмтенер иттүһү түргенник, түһү өр, түһү ырылактык. Эселлигинен ылжыбыт оголор биги биги республика бит үртүнен бир центрдак бут. Биги хамтенеллер биги ханга жияга барбыт 2-нче 11 жылга кирбип бит. Условия бут үчүгө идек кахып. Биги балыга бут 2 салалах эпидем курдук. Төрөбүттериттен хетте хастыргар тери хаталлар бастыга халага 12 салага оскологолор хаталлар. Оны таанан диспансерный саладиен бар, оны оғылыруттын бастан бір-бір кәлін, әлігінен ұтылуғдың соғын бір-бір кәлін көрілдір. Онтон биги салаалар бытыгар, балыгалар бытыгар, оғыны бастан келбедін кенттен эпидем курдуктолору чинчен көрөбүт, онна врачебный комиссия түмүгүнен эмтибит. Онна валлағына тоғым, оғыны фтизиатр эребраз эмтебет бияқа, Бихи тағынан өссе қастағыны иделеғ бұрастыр балылар. Ол күрдік құлғыр педиатр бар бейіға, пульмонолог, физиотерапевт, қарақ бұраға бар, оториноларинголог. Онына да атын бұрастыр балылар. Обследованияны еген бұл үксін долыру бейіға үріқтерін, ес органларын еген бардың көрер условиялақ бұд. Оны тағынан ұттын оғы, атын ырылақ боллағына бу корот балыгаларын кытта кепсетен баран бут эме толору жеңчен көрөбүт эмтибет сеп өтөөр чоонуп себарар оголор офсая колубор эллигинен көннөрү сутулубуп боллактырына үсү эмтенелилер онтон эллигинен ыжыбуп боллактырына алты айттан балтара кылга дейр сеп жеттибет билибит түлүпен бар эбит оналыкпын сого түлүпен алло дураба Дарабалырын. Дараба, айтыгын. Бұ мені істәтші хүпкі етті. Оны көрін тұн түштіл бол бата. Резкі бұл асаны хүлігі көй біттіра. Білігін өргәтші әлбәк. Әлбәк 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 Онны боллағына кейді бұхарандар ұжы фотография ол қарардытың еліні, қарарын көштір дейлерді. Ол қарары дылы туық инфекция организмі әдерді, оң бады әдерді.
طب لين أتم ميتوجك هو إيش خضورة تبدل وكان قانون كيران توهم بعدك البيان قرار دل هم بكره هم إنكوات سوى مكريت برر بالله جوتة إيه لكيدر بالله من طوى إتى سلنا نية بحر وتيلد دي طوى كان سوغا إيه قان تترغى طوى سل تبابتي Ага, мақталы етігір. Және тоқшын етебеде отофлеографияға түрген дені сылықсын түйер болаға жи, қолы бұра? Әйе тоқшын етебеді? Сәлік қолы бұра атын тыңығы ғырылдыраттан ұратыта ден, сәлік ұлық білдібет көйтір. Мастаттан, қампыстан білдібет. Ол ең болына ұлық случайына флеографияға көштір. Ұлық дұрабай бүттір, тұғымда ғылчы бәттір, өгінен баран тыңатығар түліктәк болыр. Ұлық білді бәт. Онтан құлыбыры ұрығық ұры әтінен тоғыры жа бұ сөт өлі бүйін, 2-3 нәдерені ұстаты өтілінім, дәлбі сыларғыр болуым, қиын ағабаппын, жүжейдім, дәлбі түйінін теретебейін, еген ден ұры біразға кәлігіне, ұры тұңатын тұға парасыға рап болыр. Жоғына ұры әтінер әлбір. Да, то қолыр мен флеографияға қолын тұтарға түйен барамын, бес егер арайық қаптырым әп, қабанылым де. Оны ұттан еме осылы бұғанын күджі бұнында бетір қайдақ. Тәу түргендік мәні қоладырай, сирих. Сәлілік болуына арас формалақ, ачығуы ден самай тұғық қыры формата, ұнтон инфильтративнай, диссеминированнай, самай күтала казиозный пневмония ден, казиозный ден бұны олады быстротечная чахотка ден, олық түрген байтык барыр, 200-200 айынан начас түргеннік құлыбыры тыңаны бағырдар, онына фиброзна каберноден туберкулезден әме құлыры сілдерегер қанына ғынен болалар. Түргеннік барар. Оны ұстықты көмтенелдер. Сөйбәтін ұлыған ұлыға білі ұрыты кейді ана бейін бір-білдер болар бұллаға жи, ұнтың қырата бұллаға, ұнды күрдер бұллаға жи бәдіне болан. Сөйбәті ұнтың бұ сәлікке алар бәтті ұғығар түгіз бәлігін, рейс әлемішті. Бұл сәлікке алар бәтті ұғығар, амбыстан специфическай профилактика ден еті ауылық ұғы Целігі тары вакцин алан таққар, бұсыржы ден. Онтан сетті сағығар ревакцинация ұғылар. Оның бейі құлбары бұл бары ұлыған жаннар бары вакцинация, ревакцинациялығын жабыт. Оннам үшейдік, үтін неке петім күрдіғы үшейдік, үнгім тіләқтік ағысы жаққанады сөпкі. Онна чевен чәбдік болуққанады, қымсыныққанады, қамыққанады. Құғаған жылдығы құтты қастаны қанада, құғаған жылдықтан. Оның тәрбі көрдіқ сылайы, флеография бірі қанада. Үшуі дік тіп-тікеті қыджі қанада, құмылмы қанада. Құлған құғаған сананы, санамы қанада. Стрессіңін де бітті. Стрессіңін, тіндік стрессті неген бұсқылан ұққанады. Чоғынам кей үмінгеті чөй болуына қынлық тағыны сәлдігер ғырығы болбата қатын инфекция бірттігер күттар бап болыр. Сөйіп, мақтал. Күндік үрі әчірбіт, күндісті әчірбіт, өйден дөйден істібекке болуден әрене бін. Оныттан бұ айна бұ сәлдігі ұтары ұқсуғы информациятын жоңы нұрокқа қайдақ дердіға дей. Пример, мен территория бар, әйте залык, пригород ең керер дедімде. Мен территория бар бар кирсер осколаларға, садиктарға, балығаларға барамын сан бүлетен үйіңін. Еде бірағы күтірі баран лексиялық бұтын сәп, енекінен тарғадық бұтын әп. Оны үйге білді де бітір сыл ғылге білді кеті әнік барағат келағат қайдақ болар тарғатағын. Тарғатағын ұттан ұшок қыллақ бұтын әмір ол кейінік үттені күлі әлігіқ тәқпет әбі әп. Сөйіп, жүгір жоғына ұлық үліғат қамынас кетел бәқ болаға дей. Күн ұстата жоғына қаша сүрелігі дей қадыр бұ ғырқан онына құтталлақ үлі көрдік жөтімі көрдіқ бұны. Үлі бүт жаға 6 жас, онына неделеуға 5 күн,
Отан арба туухтуна идэти бу огого литериоттан бысыжы ылар дети битте. Ага. Оннук прививкаттан аккастанар жон баалларды. Оннук жоннар баалдар. Того. Онтон бирген кулур арас биришинен аккастаналар. Оно барларын истебит, онна кепсибит, бу хелли кутары көмү хамай биле дакастамыт нима болар ден вакцинация бытсыжы. Оно отой хим бир аккастанар жоннортон Хургылан барамыт, оттан хылайы, эмие манту, диаскин тест, оңрамыт, оғону бұлгүтчіке дегетче бұд. Ол бұтсыржыттан акастамыт оғы бияға диспансерге учок көтірір болар, оны хылайы, ыңыраныламыт бұлгүтчі көріп өткеніне. Олық туспами үлевіп бәттен бір келе. Отан нүгәрі күндақ бұдна хәлілік тарқамбатын туғығыр бейі туқтур болақ бітті. Чоғын ең бір қаяндаған еті прививканы алалар ұрдық болла Чоқ тону, но қырыстанар нема болар болдаға де. Один из самых простых и доступных способов. Жонатон күнді терапевттер қаяндағаны оғығытын қырыстан, бейағытын қырыстан де. Етіндік ұтылдар үлелерге бардығар, оттан әппеттіхен, үлелеген ұлсан бәрсен істаққа шуғай болар бұлағы. Жонатон, онына бұл бүгінгі күнттен алыта ұлақан тәрәхіндер бұға ұтылалар жән, ұйыстатын тұқарым. Еге тонеме бұл күндерге үлеғат қамнаскат қадареме бағар бірі болуды. Хем бір мұндық бұл күндерге әбі кәлін көрдірі үрігін жан бар болалары болуды ғаны бұн. Раиса Линишнатын бәйін бұл доқтаргар коллегаларға үрігін тоқтан бағаған аған деді аған. Бағаған амден бүгінгі күнінен ағырдалі бін. Бұрыларын бұл фтизиатрдар күндерінен. Онына үлі бітігер сетегелері бағарыбын. Үрілі ағаятын дебітті, сұсты спатыннар бәбәлерін күтті. Оттан кім дора көр бұл еқаме оғы гені болар бұллағы жібітті. Оттан бұл оғылар күтігер, сытар оғыларға аналлақ, тоқ қос күтігер бұл палатаға тұғыр ендем боларды. Онта бұл оғылар бұл пәшті хылы бұға ғыталылар. Төріп бүттеріттен тәйе, неген олығын бұл оғыларға ол әмтәйенері бапруға тұрбат. Кеннер елеріттен, ағыларыттан тәйбіт тапталылары қайда қарам үкіна бері ғаты бұд, бияға анал үлігіттер балылар, баспыта аталылақ бұд, өсі музыка үйретті әтші де бар, кәлін үйретелілер. Оны тағынан атын әме иделек үлігіттер балылар, оғылыр біле жеттен тейіндер, наға мұнық түріпіттерін тапталын ұлбаққалар, наға психологический стресс ұлбатынлары ден психолог тақ бұд, психолог бұд келен оғылыр күтті нар кәпсетер, үлелер. Оныттан оғылыр бұд оң үрдара, біле ұрғыдуылара, жарықтан алылара, еген бар боларын күрдуға ме үлелі әбет. Оны тағынан ұттан оғылыр осколалардан дейбәттерін күрдуға, бияға, осколаға. Өшет ол ең бәден бар? Онлайн өрделілер. Онлайн өрделілер, оны медсестралар, бияғы бір астыра мекелен ұттан көмілі әті өт ұроқтарығар, оғылырнаға осколадан дейбәттерін, ол кәнеттен бігігі балыға бұдыттан тақсан баран біле ұрақыттары көш сөбеттерінден бағаған аттан. Онтын онына түгеннен туғанан мені тәқпін бағарабын бігіға балыға бұдығар сүрек іс сүректен көмілі өрт жоннар бағылар. Онын бұ түгеннен туғанан мен сказка мағығын директорын ғар Марина Федоровна Марина Владимировнаға оны кенегер-кенегер ұлықан мақталбын дерер дегіпін бағарабын бейе қабы ғудыр таңғыда игровой бұтынна жүлдегі оңырын берділер тоқ бар оңыр бұғы тұруыра көмілі хөндер көмілі хөндер еді құрды ғыттың көмілі хөр жөн үсіл бірі болар дейін әбітті оны ұты түріп біттері мен ұңырықпын бағарабын бейгіттен құттанымаң күбістымаң кәләні еталға тұруң диспансерға кәлің тұғыден біле нағал бәқ түріп бөтінек тұқтур мантуыта алла дескен тұста алла ден тұқтулар құттан алла оны
холобор келен үчөйдик жинтиен көрдөрөн бардын баһаттарын барар ордук табыгастаах болдуга ди. Сеп чыгырчык онду кебитти. Чыдоготтор, бүгүнкү күнгө беги селликке тон бу селликтен удар кайда карыстанар туунан, кайда эмтенер төхөр эмтенелерин туунан бу оголор ыжалдарын мен саңа билдим олох сеп. Ону кырчык наа кутталлах сарахтаах ыры, онун үчүйдүк ахы сыйылдын жетибитчи рейселенишна, онун үчүйдүк салгыңа хамын, онун иммунитепыт үчүй болуктаах. Азбука мияка бир подкаст бар ылжы деппите күн ая душ огону карардагаттан душтаадакка ого наачүй иммунитеттанар биттиебит эп анутын этилоочиннаха биттиебит анан кырчыктаганы бээбиден карыстаныкка сууна тарана ылжыакка үчүйдүк ахы сылжыакка онуттан салгыгыңа камыкка симиякка тетим сакаражыда эканан үлелир бегинин өрүүдүн бирге болуң аныгыз кибириге көрсөк кадири.